Kajiwatan i mangoda si Paloma. Ading, ading, ading. Ka opama ka doyog ni warang na kapanotol a badan ka. Opama da rabain. Ading, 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 indaw a katigan ka na mapanalimaan ka. Ading, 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 madadan so nanget. Mapanganga ko na kani madadan so natanto. Ka sabonar ko rin i sarilo na kanggari. Sabonar ko rin i randa ba kajiwata. Ka magiza mo miliya. Ading, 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 kaya nang kakapagkele sa mangoda si Paloma. Na kolang ako sa pikir. Iya nang kakapaziro sa lumbig na kana, kana kolang sa pandapat. Kaya ngka pambinalig. Iya ngka pambinalig ko pagalimudan a taw. Na dagogoda pandapat. Dato kano a pikir. Siya man a kani Paloma. Ading, ading, ading. Tambo baya kanggola ni dagogoda pandapat. Tambo baya kanggola. Dato kano a pikir. Ka sakali pamagogoda ataw ka mato kano lomagkaloma ko sakali. Masa bani bitiyan ka mama. Makatayo na ka. Niya tarni sa masomiyog ka pangaloma. Ano kanta yung pila ba sini pangaloma ni kaloma. Ka dabangan ta muli. Italo ko ka a sabonar a mibayag. Ading, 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 igabon siya sa otoan. Ading, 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 abana si Malindaw. Ading, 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 ibitoron sa otoan saya din sinalindawan. Na sanindan ba pikiran ataw pandapatan i mangoda si Paloma. Sa timpo na kisagona. Sa opama ka lambosan i sarilo na kanggaling. Ando ko kolambosan. Ading, ading, ading. Sii sa pagagimatan. So randa ba kajiwatan ando ko pagagimatan. Ibagoto si Maria. Ading, ading, ading. Sa di makoyog a malido. Ading, ading, ading. Ikomalan o bangonan. Di koyog a maintangi. Ipingganatan sa walay. Na saboti kami liya. Kagina tonte ko mani Musa na tonang ta kagina sabota ko ba ito na tonatan to ni lomba adaan ka. Na apiya man sabota ko ba. Ading, ading, ading. Ikalambosan sa kanggaling. Apiya man tonte ko ba. Ading, ading, ading. Ikapagagimata ko sa mambasradaan ka sa di makoyog a lintangi. So komalan o bangonan. Di ko pamomalambosan sa timpo na kisagona na ataw mapagagimat. Kapagkatontayan ko ba. Ading, ading, ading. Adan paman da mapatataw a kamolagi sa kanatalang a da tondogan a tanto a sago ba ididi. Ingandi, idi, ingandi. Makamol ka tinggi matoa. Ndo kan tayo matoa karon. Seryoso ko pangaroma ko sa kona to. Ola ambosan ni inawang kami niya. Ndobo pagagimatan ni manga tandayan ka. No moli tamaso paganay na tarabi sa katayan. Moli tamaso paganay a tawan-tawan so pikir lomba adan ka. Kamanini bayo kawo. Ading, ading, ading. Ka opama ka masa. Ading, ading, ading. A moli tamaso paganay na pipasa gomilya. Na apiya ngipantonan ka sa kalambosan sa kanggaling, apiya ngipantonan ka sa anak na kapagagimatamonan angka na tawan i mangoda si Paloma. Mona angka na sabotan, di lombe kinakanakan. A matawakol mambo sa atawa ka magagimat. Sa mambasaradan angka, ando poradan angka. Aning. Oman ko kakelapan i pita ki biya na bibi a madam pinanonakan. Sa petong ini, petong dono pampetse kata sa pipil ka pibandayan. Kila i pinagantisan, so di ta pakalapal, so bismillah pibikila di ta pakasabot, so layla pipandapat. Mana ko pegogom sa sakakampengan i pet, mana ko ped sa pipi sa sakinged a orameg a sakalapa peginged a pejongor sa kanisan. Na moman sa kaniyan i, aning, amay ka si Paloma, kasintimintal ako sa gago ko kimiliya sa timpo na kay sa ko na dini. Sayang a bonatayan. A saboti kami iya. Iya ko kapambaliba sa lomba a radan angka. Aning, sa moli tama so paganay. Iya ko kapambinaliga sa mawil si radan angka. Sa mbalingan so mona. Aning. A timpo na timpo angka. Aning, a dapat to na tanto no lomba a radan angka na dapat mo sa nangato manga tandayan angka. Aning. Pibasa gomiliya. Lambo sa ko sa pining ipatali na kanggaling kanduri katarada. Aning, atawa mabaloban i sarindo na kanggaling. Anda nga pagagimatan. Aning, saranda pakajiwata. Kakaginari sa ganduri makagibasi si malo na kanggaling o mangoda si Paloma. No mapita sa tolongin i manga tandayan angka. Matawal nga sa pandin i manga tandayan angka. Sa timpo na gisa gona. Tambo pamikil ka den sa amay anto mapita na onot a ka ki Paloma kalambo sa gowasa ka. Aning, pamandapat a kami iya. Aning, sa amay anto mapita. Talokon iya ko nangka. Kapagagimatan ko sa kembang a kabagali ni mambasaradan angka adidi. Apa sa kizing ko a? Opama na makaboro ko sa sarindo na kanggaling sa kalambo sa kanggaling sa mambasaradan angka ni mangoda si Paloma. Opama makaboro ko ka di ngka mapanalima ni mangoda si Paloma. Sa anak a kapagagimatan. Ka asawa na ko ba sa sarindo na kanggaling. Asawa na ko ba sa randa makajiwata. Ya ka bo pangingati sa mambasaradan angka. Manang kapagakalan i lomba i kedakanakan. Manang kapagakalan i mangoda si Paloma. Pibasa gomiliya. Kabayokan ko sa ka sa timpo na kay sa gona sa aya na pabayo ka sa timpo na kay sa gona. Aya na palabayo. Ongkoto ati ongko pemamoro pegagana sa maramani sa daram. O ba ngka baradanan, o ba ngka kariwada. Mabano na gomiliya no pamagakalan angka ni mangoda si Paloma sa kalambo sa kanggaling. Mabano na gomiliya no mingkayanin sa lindo ni endalebotan angka ni mangoda si Paloma sa anak a kapagagima sa randa pakajiwata sa mambasaradan angka. Alami. Ogirin papatayan. Doren sa pagakalan o lomba a radan angka na ato endalebotan i mangoda si Paloma. Ya bo taman ati ko sa kapangindoan sa rata i panoratan ko bo sa kababambalolan o kakanogono sa daon a alongan a di modas no kono sa tayaday sendang radi montawan. Ya ka bo pangingati ka matawal sa pandin i lomba a radan angka. Makambita kay taman a mata ka makambayo sa ulan di sa di kana. Mata ka makatingga mo sa dapat a di ka dandan di ginawa ka miliya ka dang ka papamakuti ni mangoda si Paloma a di. si karoma, ay mangoda si paroma. Angirini, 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 sa kasabanal a gagaw, katanto sa iring, ay kaniya dn ba so mangoda a di pamompat mana sa kadaol wa sa kaning, niya ba so bago ata, di pamorpat sa mpkn sa kadidaw sa kolintang, anda i pandiya kolintang, angirini, angirini, ando pandiya kolintang i maya wa gimiliya nama, apaya ga sa madakl. Dait ko irimbay ko lalakawan a snang, dait ko ba inoyog ko lilingi ano alam. Angirini, siya magani paroma, mikaya kang ginawa no lomba a danan kani pulami ka sa lolang. Matri ko boni niya, te. Bisa ka pa. Angirini, angirini, di kaniya pangginawa sa timbon na gisa gona. Angirini, pulami kan sa lolang i lomba a danan kana tampal da talata ka siya mangkani paroma. Angirini, apiya ni salido, timbon na gisa gona ni pulami ka sa lolang. Angirini, angirini, tampal da talata ni manga tandaya nang kakayang ka mangkapagili sa manga ginawa na miya. Angirini, lombi pangirakan. Angirini, lombi panakanakan a papanganan sa ganding a pangano sa kolintang sa mambasaradan ka. Angirini, siya mangkani paroma. Diyaw a pakalat ka di bintang baka anggan o pulami ka sa lolang ka apiya kami gori mula atawa migokorot. Labi o pagori mula, siya mangkani paroma na panisaratan ko pon sa kapagisanosan na kadagona da balasin, na sa iko sa kanggaling, lomana sa ganatan, sampai ren sa sagona na pagigisan a yugo sa pijan pila peliber, timbon na gisa gona, ya ko ipagkagila ka, kay peran ako na yoga ponan sa radan ka na panontolan ko sa kana apiya no karami maini, ini ngen, ini ngen, ini. Di ka bantayang ka masominigi. Di ka besawi tete. Di ka matinantinan. Meto ba? Di ko kasagi besok ko. Ay, ko. Manga pagari ko si ko agama no Islam. Pangangamponi no abo naka sa kiyapagari no da na so di no bo katawa na di no kasabota na di di na di di na di na kapilang a giban niya na niya da mikapatinggay ini na da ko na makasonod sa ratang a pingkanatang na ingd a di na ari ko a da na ya da na lingid o sangadalm maamagaganto da so akal na lo ako bo na papanganom na sa dalodogan i solm na ingd a lo sa mantisaw na da mapalaw a darpa na ako da panipagada na nining na nining na nining ridoan a pon sa dalmi ya nindn a kapisagis a manga ngano na koba na dowa kagito minsiri anamika apa sida ibagoto si Zubeda na ya di na kangapisa-osi na apa ngano na koba sa dalodoga boloan na lo ako mapangano na ya nindn a kapisadosi na sana ko sa misayap na ya nindn a kakagabi na magabi kano a dosi na lo ako bo na sa popol na ya nindn a kapisatrisi. Mari, na alowa ko ba sa powa-powa, walay a di dn ka a katorsi, na abangan o anak ko bo, na diding na diding na dinging na, ya ni da kapisakisi, na manga angano na ko bo, na taman a pn ako 20. Di ako bo na makasonoad na, ya dn a lido sa dalam, ya tabo ka pasida, ikaloma na kapta, na ami ka so tondog ta, na kapanabita ko lang, na kaota alangka, na ogaid a saya bo na kapiya pn a bagi, kapakapasidaw tapong, sa kaloma na kapta, sa ptsokayan ta niyan pn, papgkanan ta niyan pn, pmbalayan ta niyan pn, di to bo na kayan. Ngibito na kata. Na so kibran ako nga sa da sabot i. Sa kita na, timbo na lockdown oto na ngagiya. Di kata ako mag-English eh. Nginding ka English ko. Na bayar eh. Binayaran ko ito, mati, na bangagi ko. Da ka makakowa. Lagi tayo na nunggu ko na ibersih. Bali, pila sandal ko oto? Da sandal ka? Sobra ko sa ikasingit ang kata, gwapo ka ako na. English ata. Ito pang kato na English sa ka. Tigin, you cannot be rich, dating ko dari sa kato da mountain, lodos ka sa river there. Aba ba. Kaya kagati kari ako makasabot sa English. Mata ako tayo mag-English. Mananing, lako katigin miliya sa matito, balik ko katigin sa biwang, saka ta katigin sa palang. Na lodos katigin sa river there. Katawan ka river there? Da makayo, aran lawas sa igin. Na katawan ka ko maana ka ba? Si Paloma. Aran pngkowan tano ba? Paniba sa kayo. Di ko rin tingay, kowan tanan ni, na pangagiyan ko ka, aran kato, makowa ngka. Opama nin ka panontot ka na, alo ka sole. Ka aran lo, ilmo ko. Katawan angka nito, te. Engarani, engarani, mama si Sagijilan. Ano? Bayo nga tayo, kating nga ni, nabuno. Nangito ko. Sagijilan. Panginawan. Mama si Sagijilan. Yan ba, kaunsa na ka kinto rin, ah. No, karna, ya, karna ito, kari kong kero, bolso ni nga, nagkakaroon ka. Asa ka, surprise siya. Siya ka. Magkadagan ka rin, ako pa ko niya. Ya, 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 ya. Hindi, hindi ka pa ni Mau. Hindi, hindi ki Mau. Magkasama siya eh. Aron pa siya Mau ya. Damo Mau siya. Kaya ni Juto. Sekali ko. Ya, lugod sa kapagila, lugod sa kapagila, ito, Juman, te. Luman ito, eh. Siya karna ko na Sagijilan. Kagina. Pakayan ta kato, bagay kontak ka, kada bagay nila sa huli. Di man ka pakayan na, da ko ito ba kuwa? Ina. Da baga so sole. Nasa nga raw kinasangon ita. Ay, di ka pambaga ko sa mambo. Nalimpangan ko naman sa, kagina kiyo, uwa, pambaba ko rin. Kasakitan ka sa mga tingka. Di ako magkakapos. Di ako pagurika. Pagkoma ko na niya masakit ko ba, di ka gaga. Niya paka, pa niya ba, tana ba? Goma ko na niya masakit ako ba. Di, kagina pa juga ko sa kata. Katawan ko ni nana. No. Ara. Kanina ko na. Number alas to. Para na pampers ito. Pampers. Lo karang kalonga. Ay, kaya mo sa gitsinga. Niyan, niyan, gitara ka. Lumaka sa gitsinga. Sakit ya, ako pa ko. Mana di nagawa anak ko na ito sama. Di nagawa anak ko na. Mas buya karak ka nga. Dato ang nanibidyo ko pa rin kaya. Hindi na tawag kinagulaki. Nama nami karakter. La, la. Ito parang kaliputan ka ni Norma Abuno. Aduh, kaliputan ni Norma. Sa, tinanana ko niyan bali, siya mo nakati sa gijira. Ako majasoma. Kairana. Apa sa kina? Lah, lah. Mapiya ba sa bakati ba ba ita? Sige. Nasa mana ka siya? Sige, Randay. Aron, aron mo. Darpa ko, darpa. Adn a toman sa si Mambe, pasandar na makaiba, ratang ko na ni isanagi. Inawa ko sa ompama bo, o kakayo na tinamaka. Adn a mato sa di kna a pinamola na di kna a tinalmbang na kagilaya. Adn a salg na niya ko kapmbariban na sa tinamaka. Adn a moyag sa di kna a pinamola na aya inasa. Aba pinto na kna bo, oya maleg ni sold ako da, atowan na masidang ato. O paloma, ala tagina, awa kolo na sa pisan dawadan. Ana ingd na naloman maka, aloman na manadagonan na. Abarasin na niya piyando, o kay kalili ko mbala ko, o bangonan na di kibonapa, a kapita, seding na di ko ulanondan. Kagatagar ka sa maloka. Kapagimaman ako pansa. Ya bo na sa ginawa ko, na apiya ko pagompangasen na so mata na si kiyatendong, a mangisaratan a pan, sa dato a di ke, ana dato, ondo bai di kena bai, ka di kalokang a lobin iyan, ana aden a siyamin i borog na, sa taga ko tiga anay, ya adi malolan sa wagib, na mapinda ko tariti, ni bana, pano den a pesalam, sa matila ka ongangan, ka malegen i sakyane, inadapang na sa wagib, do danggolo sa nga ko kumagan, na ka makaamong sa bileng na, ano ibayog bono sa ambal, ka kena oyag sa Ranaw, imam si Sagisilan, ka oyag bo sa Daresen, na ya den a lake, na lale, galon Tana ko mamanagagaka, da dn a kinaplisinana, a somolimbag so ponay i ko tanggilingan o balaw, o ka di man a popolinganay i pabangalabang ko dn i matan si kiyadndong. Ngadi di, ngadi, idi ngadi, di nga igilay a dn a tombagan na, di ko dn a lalakaw na, so alaka to kasangalama, kasanta dn a paonotan na, sa paganay migondara, santa patalokonan, sa mangodapan a mama, anak, anak, anada, ato irik, ka apiya da ko alonga, na mako inalonga sa ig, ni antang iyan bo na mamikil, santa patalokonan, sa matimbok ko nga babay, di, nadi, di, ngandi, ngaya dn a lakn a tanggaga, timpo na gi sagona, na igila kami sambi, di mamasi sa gisilan, na apagampagan i damo, na kasosi ko sa intan, na kisa ko sa bolawan, na kamatag bo na pagkalanggay, di kakadagadang ko dangid, sin diring, diring adi, si Miria sandoloanan, kamatag bo na kapilolan, na kinaokit a powasa, na da kay makambantangaya, na palad makambantaya, na siyaki makambantaya, ko pagkalimodan a taw. May karang tatagito ka. Pambapitalo ko na semboli makasopo na imisa ko sa ladang ka. Ande, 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 ya dam pagampagan na kasosi ko sa insan. Ande, ande, ya taman a tig akn a nginto ya pansarindaw kano mo nanto a gay da pamakalagilay mo salani da gendeng. Ande, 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 sa timpo na gay sa ko na aya kolong kapagkakabasa manga ginawa nangka na papangandaman ako sa nakasangkoli sa pdi kapagkalimono ig. Ande, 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 ande. Pagampagan i damo na kaiza ko sa bolawan a nginto ya pansalindaw. Kinanggagan a tangka sarangin na tologanin. Na mola ka sa pikil kapagkasabotan angka. Timpo ba niyan sa gona a misalopit so kompita isa sa pendong owan na gabi so layagan a isa sa pendesaan a. Ande, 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 ande. Kalamangi sa kawanan, manggiginawa nangka na miliya sandolonan. Iyan angka bongkalang iyan i tapori sa dinado. Ande, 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 ande. Mangoda keda mama na lamangi sa kawanan. Ande, ande, ila datan da iyan angka na iyan angka bongkandalang iyan. Magasa keda mama na niyan da mbaso magasa na di bonda i tatandana sa masa boda keda balo. Ay, ande, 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 sa masa lagi da baway kaya taman a tig akn a niyan i paninindagan. Timpo na gay sa gona na niyan da mbaso bayo kn sa matodi di a ringgay ka komapat sa dinindi tamatadala sa gi katimbo so sa kalipapa. Ande, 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 ande. Kagila pikilan ko na kna di ngka katawan si isa katindg i dar. Matag mangoda mama, niyan i paninindagan a, ande, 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 ande. Matag lombaya mama na niyan i paninindagan sa timpo na gay sa gona. Kana kanda to iri ka di ka da panotolan ka mapanggolaon sa oto dn a mapapagombo sa gasa. Ndirindi sa kimambo a isa nin a ndirindi na aya ko tindg sa gona na popola bo pzampo ino dn a pakagonday katalosan a pnggaga tambo pakaliwati ba kami sa galamangkono ka di kna ko kapanday mabaroba sa pikil a kna ko kapandapati mabngga sa pandapat. Ndirindi, ndirindi, aya lakn a kapanday a samondol a mangano na langkn a kapandara ami sa galamangkono ka pakatataman ko ibatad o gago kolon sa di ko san makaloyog ko pandi a panoga kata. Ndirindi, ndirindi, kasayosayon a sambal a kasogat a lipol sa kasangko mambo i pandi. Ndirindi, ko tonganay ko bangonan ka mabo ka pinamojod a pinapka pinapla di dn magkongakonga i salindo na kanggaling ka na palot sa panggaga. Ndirindi. Di ka kowa na o milaki a. Bali mo ba, pakata. Sa alaki si daga darasa, andolo ona naka, niya berita petikan, na sagining pagkalanggay, na benal a katomanan, sa batad na pagkangoda sa mapagampang a doka, na pagkatorodan ta dn sa matorod a towarana, na o di ako makasabot a ipagkalang a pikil i malilay a ko gona, diri, ngani, ngani, sa kagot a kimili, kagilasi, imili iyan na, benal a katomanan, saya talompalasanan, sa timpo na gay sa gona, na benal a kna katondog, ila da tanda iyan ina, sa timpo na gay sa gona, benal a kabaliwan, ila da tanda iyan ina, sa isa pangkanonona, na aya talompalasanan, so kaling kami tondog ka mapambago palaga, labi o pakakaloma ka bago na pasad ito, diri, ngani, nga benal a katomanan ila da tanda, aya na angkana sa, niya talompalasanan, na misalimbago mato so mipalopok a lobang, a mapambago pipili ka babago tinalambang a bago inipamola, na kalilinian ta mili ka mapiki na so bingin didi. Ndobo man. Di kaya pakapanay sa timbakan. Agi na miray timbakan. Andrinde, andrinde, kagila si Milia, a benal a katomanan, timpo na gay sa gona, gini pagkogat a gini ba pagkalanggay, simbol sa ongan a niyog a pambalingan tambolo i magamati ka agi tepezon rabago ata i pangari ka karibok. Ndirere, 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 ka benal a kawagiban. Di dagan da sandolonan a amingka sa kimambo niya ko dn pagamalan sa timpo na gay sa gona, a sa di kangganatan i mama si sa gizilan a, ndirere, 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 niya ko dn pagamalan sa timpo na gay sa gona, tamboto na sa giketn iyan i paninindegen, manga ota, manga wa, ama ko pamangoya kapa, ndirere, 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 kagila si tamboto a benal a katomanan sa lamig iyan i na manggola, lamig tiking-tiking to ka manga lombitin na mapasabong ka kemapet ka ndo di makagiba si mata na si katendong. Ndirere, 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 timpo na gay sa gona, ngana ko nanto inaning katatakn a kakombaw, o adn pan somilag sa lindo na kanggaling ka lamig aya ko manggola, lamig ko pamabata si lawa sa igagambal lamig ko ato sa ilag. Imipantag sa olagi sa tamar a di ko bondasan o pigayon a lanong ko kagila si Milia. Bnar a katomanan sa inanding a nagago sa kabambal sa kanayon a inanding a mataya a pakadalan di madakatan toman a minangad a koladang ko mapalala. Sa kamatinan na. Bnar a katomanan i mama si Sagisilan sa kinaokit a poso o kinaokit a Ramadan da ta makambantaya. Aya ko ba kalagidan a makopoting a talawlawan a kitangoyo a tataliyong i kalakaw a monapan sa pelawat. Di ka omang ko romakalandem. Si Milia sandolonan a andi ando kenggona. Minilid a minekel langon a nangasama. Aya ko bo mapangani, di no bo mangamali ka damal olang ko kitabon. Aya ko bo makabanay, di no bo manontay ka da sangko paramana. Pagkasrabotan ako sa aya ko makasabot a bismillah pipikil elay lapi kahanda. Mataya ko danggona o di ko tanto makawing i kaloma na kapagko. Sasabot a ka sa gijila na. Pamakataang a manembay o ka. Mama si Sagisilan sa oman ako pakoli ko losod a tologan ko, gdagd di gawa, anami di gadadaka, gdagd ako dmon. Timpo na ge sagona. Salaman ako na ninan iyan ko mambo tindegen, iya bi ko so ganding, iya bi ko so kolintang sa apiya pan iyan i sa lege, imbalingan ko lage, isonor ko bago taw, makowa pantonan ke, miliya sandolonan. Iya ko kapambaliba sa apiya pan iyan i sa lege, imbalingan ko lage, isonor ko bago taw, makowa pantonan ka, kagila sa kenanin. Iya ko na pagamalan sa timpo na gay sagona. Pangkono manga abroad a silan diri. Kena di ngka katawan o londangan ako nangka. Apiya nangka takawen di ka mena makan doaya. Ila sa kenanin a tambo pinagilmo ila da tandayang ko niya sa pangkono manga lokes. Pepamakotan tapan i kangodan a ginawa kapala kalombi tapan a. Kagila sa kenanin a ba selingga katawan. Totolo manga towa iya dn mawaga mo kita o mo kisukan ayo a baba ko ropatan a sana na mata kata mapangansay sa kawatan ba sigona o tigo labinga ika makabago-bago popan. Ko pakabana ipamakoti ako nangka kapala kalombi ta dowa. Na aya ni sarinda o dagan sandolonan i pegwang ka sa bitiyala. Kagila katawan ko, malebot a manodtol i mama si Sagisilan o di malengan sa baso na opama ka asad na zawar pan sa sakedo, labi pan o tenggongan ka lemampi sa binangga. Sa kamoatin na. akn di ako makabanay sa langon iyo dn tanan. Andi sa gago ko kimiliya sa timpo na gay sa gona na kawatan ba si gona no agkawit a pemagaw agkampong pebalolaw. Andi, andi di ako makataligod sa ginawang kamiliya. Na ko nanto na kombaka ndadalangi ka kong kasampilotn ko milay ikilaya pipandayan ka na dambe di tatikana. Andi, andi. Oman ta pn makilay pikilotan a kandingan a bnal bon so bayo kanaya talompalasan a da pamona kandalagi so pagali a na bongan a da pang kandaradagi so pagali na sibokaw. Dala pn a makabayo gilasan a pagalongan ka ibarat a lawase ka malangan pn a bnal. Andi, andi. Ila ka pngganat i manggiginawa ko niya na ko nanto inanin. Andi, andi ka knapi ka dn momba i magasa gidama makaniya dn ba so magasa kna di ngka katawan timpo na gay sa gona. Andi, andi. Kna di ngka katawan i mama si sa gizilan a niya ko na songgilingan sa timpo na gay sa gona. Pandalangoy a kangkong koliya o na kalodan a da pn tanto a dalid ka oman a nan pndalid atawa ka pnggolon. Andi, andi na maso niya kolong kele na di bro pakanggobolo, di bro pakapagombo sila a da tandayang ko niya ka apiya no ko kisala na maso niya kolong kele a pangatesn a kongke. Andi, andi. Andi, andi. Na igila na ada godagan na asar na kang atontayang na isinila lalaga kwanya akanya to panahon lalangan na sumatimbo ko nga babay ikagamanata ako mana ma adiringan di dingani ang sakani rondang ang igani ingay igila ka beto dengan na ula alengan tano panasi dagada.